Bonjour les amis, je viens vous souhaiter mes bons vœux pour 2017 et en réfléchissant à ce que j'avais envie de vous souhaiter, il m'est apparu une évidence. J'avais simplement envie de vous souhaiter de vivre en 2017 la joie d'être qui vous êtes. Et si ça me paraît évident, c'est parce que si on arrive à être qui on est, eh bien on ne passe pas à côté de soi et que ça nous rend très joyeux et très emplis de nous-mêmes. Et ensuite, on ne prive pas l'autre de nous-mêmes, de notre vraie nature. Et la troisième conséquence agréable du fait d'être soi-même, c'est qu'il n'y aura pas plus tard de prix à payer pour toutes les fois où on se sera empêché d'être vrai. Alors je vous souhaite donc pour 2017 de marcher votre parole, de dire votre vérité et surtout d'avoir les moyens pour ça. Parce que des fois on a vraiment envie d'être vrai mais on ne sait pas comment faire et ça n'est pas si simple que ça. Voilà, alors j'ai envie de vous lire un poème pour marcher ma parole et puis donc pour appliquer ce que je vous transmets ici dans ces vidéos. Et ce poème s'intitule Lâcher prise. Je l'ai écrit en 2016 et j'ai beaucoup de joie, et je me sens un petit peu vulnérable aussi, de vous le lire ici maintenant. Alors, lâcher prise. Grâce à vous, les tempêtes de ma vie, j'arrive au port, au bon port. Enfin, j'ai croisé vos flots démontés et affronté vos vents contraires. J'ai été chahuté par vos déferlantes, avide de sculpter mon être. J'ai redouté l'arrachement de mes mâts et les déchirures de ma coque, mais j'ai résisté pour tenir mon cap, me disais-je. J'ai aussi imploré les cieux d'être cléments. S'ils m'entendirent, ce ne fut jamais pour très longtemps. Et un jour, l'eau grise du désespoir et ses houles de désillusion m'ont anéanti. Alors, épuisé par 1000 luttes, j'ai dit oui. Oui à l'engloutissement de mes œuvres mortes pour qu'elles deviennent vives. Oui au coquillage accroché à mon navire. Oui à mon naufrage. Et dans l'océan du non-vouloir, j'ai plongé. À chaque oui, l'un inconnu m'enveloppait de ses bras. À chaque oui, il me caressait délicatement, comme l'aile du papillon effleure les pétales d'un coquelicot. À chaque oui, il me rapprochait de son rivage et du mien. Mon souffle, sans mots, fondit peu à peu dans le sien. Un matin, il m'étendit en terre indicible, non loin de quelques cadavres de prétentions mensongères. La vie qui passait par là m'a relevé une fois encore, mais il n'y avait plus personne. Seul demeurait mon étritude et un silence plein. Et quelques bernacles, agrippés à mon navire, le muèrent en tabernacle. Depuis ce jour, au sein de la dureté, mon cœur fond. Au creux des manques, il pleure, puis embrasse ce qui est. J'entends alors le bruissement de l'être en moi. Et je sais à présent que l'artiste qui me sculpte au quotidien ne cherche qu'à m'offrir un vide sacré dans lequel le flot mouvant de la vie peut s'écouler, tout simplement. Je vous embrasse, les amis.